Good evening to you all. Tini sini RPI. Ni kaisa jaga sini meeting dosra mo je si khaimana protest khaimana jaga sing meeting thangmani amo se asumsa hotat khayai ang aro phirok furu bro ani ongkolok thangai bro ano target nawoi ano attempt to murder khaikya tani gari bokhoka thanawan gari em already bokhokjak ar je pastor o je pastor botma pastor hno bo borong bujong sile kaisa pastor to abo to kaisa pujari si bo pujari kuno rule sikri tama system pujari abo ano ulta buise tai gari bokhogise tai ano no se saya pho ang tini boje bukung phati mani abo bo saisung se nangu ang aroni khari heisi gang butaji khibja komo ang thanao je phaikya topinche thanao bo oje duitara DSP dahne tamnai bosudu sano bokhnai sasigei obo totra tutur dukhma makya arta uisa tipra mothani serai rok ano phai attack khayo murder khanya nayo murder khanya nai man poreta mungkha aro safety si kunu kisi kri khya oje thana kunu safety ya sini safety ni thana ni wansugo hapan kunu safety ya hapan kunu safety ya omok to oma haikya sini jotoni no rights tong ble it's a democracy country democracy state every have right to say right to speak right to take a step of any words but this is not a right ang exon TIPRASA ni dofani bagai tabuk phara phungo se maisaya kho salni dui phati si sau ama se bora ani okhale bohogo lathi re tipra mothani Sitra Rok ani tame opera kha ang borok dofani bagai ang tini sak ang dukuna kha borok rok sini ambagiyo sing thungsago ambagiyo ang developing go single development ni bagai si ar je sini Santikalini already ang ni babu president tai ang secretary Santikalini borong no se lathi ongke omo haike kunu thansang ya tipra motsani borok rok je raja ni mungno silei phalei chanai raja no borok phalnai ble omtikhe kisa sa je fol fokora apple na kisa sa kosok bai kosok no hanjagi tongkhata raja khele kahamse haibano bini je warriors rok bini sengkrak rok omorong ni niti hamya o hamya ni bagai tini borok hayengo